Deftere Jabura jimi bindaɗi kanji 150. Ɓurna maaji ɗum do'aare e ɓe toro Allah hisna ɓiɓɓe Isra'iila. Ɓurna maaji laamiɗo Dawda kañum yimiɗi, kanji 73. Ɗum Dawda windiɗi, o baawɗo gimi, amma e woodi woɓɓe seɗɗa winduɓe ma, goɗɗo bi'eteɗo Asan e ɓiɓɓe Koora. E woodi woɓɓe ardiɓe daga nder haykaliru. Sulaymanu ma yimi. E woodi goɗɗi ɗi Musa windi. Ta sendiri deftere nden geɓe tati, winduɓe ɗi ɓe andaka, ngam ɗi keɓama to yimɓe ɗuɗɓe hawrituɓe to haykaliru ndu ɓiɓɓe Isra'ila. Amma deftere nde nde hocciraka bono defte jimi koriɗe e gongel sarel ngel ɗum hocci ɓiɓɓe Isra'ila yaaki leydi maccungaku ndi Babila. E nder sarel ngel ɓe jimi goɗɗi jimi, kanji ma ɗi mbaɗama nder deftere Jabura. Deftere nde nde siryama no woɗi, a heɓtatama moye windi, moye woni moye, daga fuɗɗode mayre fa yaaki timmode. Joni to en ndaari no deftere Jabura nde siryora, e haani puɗɗirende daga to nde timminiri. E timmode deftere nde'e nde yimi goɗɗi jimi maltuki Allah mo Isra'ila. Ko ngole jimol fuɗɗiri faa yaaki timmode e wolde hallelujah. Ɗum umrore nde ɗum umri Yahudanko'en to ɓe kawri fuu ɓe maltira Yahweh. Joni to en ndaari no ɗum siryori deftere nde, ɗum hollay en no jimi ɗin jokkotiri ngarti deftere woyre. Ɗum waddani en ƴamol: ko ɓindoɓe ɓe e ɓe ngodi nyumo go'o? Ta faami boɗɗum, a yi'ay dow ko ɓe jimanta faa geɓe jowi. Gaylitoɓe deftere seninde e ɓe kokka hoore haala dow bigeje ɗen, wato ɓe kolli deftere go'o e ɗiɗaɓre e tataɓre e nayaɓre e jowaɓre nder ko nde yeɓre, ɓe sendi ɗum no haani. Kanjum hokki en jeɓe ɗe. Ko waɗi ɗum sendiri deftere nde nini, ko nde yeɓre daga fuɗɗode mayre yaaki timmode mayre e ɗum nandi, e ɗum wi'a goɗɗum bono nini: Allah jeymirawo mo Isra'ila o barkiɗina on har abada, amin. Ngam noon deftere nden timminiri. En jiyay no ɓe kawritiri nde nder geɓe jowi ɗe, ngam ɓe kolla jangowo on famta ko jiɗɗa famtuki. E yeɓre arandere e ɗiɗaɓre, geɓe ɗe ɗiɗi eɗe kolla laamiɗo Dawda windi ɗe. Jabura go'o e teddina e barkiɗinamo kokkuɗo hoore muɗum ngam ekkito to Attawra e nder kammunde nde jangatande jemma nyalowma nden a ɗawtanonde. E ɗo en jiyay Attawra ko ekkitinowo on yiɗi pahmen woni e mo meta dow defte jowi ɗe Musa windi nder alkawal kihingal. To en ndaari ɗum ɗo, emo huutinira wolde woyre ngam o holla en barka gonɗum nder defte jowi ɗe Musa windi. Deftere Jabura e nde holla en teddungal gongal nder Attawra e ekkitinol ngol Allah ekkitini yimɓe maako e tokkoɓe ko o wi'i, e ɓe ngaɗa do'aare e ɓe ɗawtano dokaji Allah gonɗi nder Attawra. Jabura ɗiɗaɓum e ɗum siftorana en alkawal ngal Allah waɗani laamiɗo Dawda nder deftere Sama'ila ɗiɗaɓre surawol 7, wiiki wonde nyalde laamiɗo kisnowo o waroyay, o tabbitinana en laamu Allah nder duniyaru fuu, o jaaloto hallende e leƴƴi ganyuɗi ko Allah wi'i. E ɗo deftere Jabura ɗiɗaɓre nde timminiri e nde wi'a ko moye suuɗiɗo les laamiɗo kisnowo Allah no barkiɗinaymo. Wolde nde e hutiniranoma nder Jabura go'o. Ngam noon defte ɗe ɗiɗi eɗe mbi'a en no Jabura siryora ngam do'aare nde yimɓe Allah mbaɗata nder hoolare e ɗawtare dow ko Attawra ekkitinta gaɗa kammunde ɓe ndenta on ɗon laamiɗo garayɗo kisnowo. E nder andinol en jiyay no ɗe defte ɗiɗi nandiri e no ɗe siryora e no ɗe kutiniri nyumo go'o. E misalu Jabura surawol go'o e saka magol ɓe kutiniri wolinde nder gimol. En jiyay ɗum nder Jabura 15 faa yaaki 24, e ɗum wi'a e fuɗɗode faa yaaki timmode majum eɓe nodda ngam ɗum ɗowtano dow alkawal ngal Allah waɗi. Amma to en ndaari Jabura 16 yaaki 18, en gi'ay Dawda emo holla laamu aadilaku, emo noddira yimɓe to Allah o kisnowo, o hokkimo laamu. To en pondi ko ɗum wi'i ɗo Jabura 22 yaaki 23, Dawda ƴaɓɓiɗo o holli en no laamiɗo kisnowo garayɗo ba'ata, noddirayɗo en so'oɗen to Allah, o hisnayi en, o hokkay en laamu dow kongol e lenyol. E saka majum e woodi goɗɗi gimi suɓaɗi kono Jabura 19, ɗin ɗon ngam maltuki Allah ngam Attawra. E ɗo en ji'ay raa hoore haala nde ɗi kokka daga nder Jabura go'o e Jabura ɗiɗi, e ɗi kawti dow majum. Jabura ɗiɗi fuɗɗiri e kammunde maɓɓe dow haykaliru wuro Allah. Ɗo ko o nanditinta woni hammunde dow laamiiɗo kisnowo. Jabura 2 ɗum timminiri e ɗum holla no laamiiɗo kisnowo o laamorto dow leƴƴi duuniyaaru fuu. Jimi ɗi'i kayɗiniiɗi ngam nder koo ngole jimol e ngol yahda e annabaaku dow laamiiɗo kisnowo. E timmode ɓe meti dow no laamiiɗo on laamorto. O warday e moƴƴere Allah. Alkawal ngal Allah waɗani Ibrahim ngal heɓay ngal waddane leƴƴi duuniyaaru fuu barka. Jabura 3 kañum ma timminiri e ɗum meta dow alkawal ngal Allah waɗani Dawda. Amma e ɗo o meti dow ɓiɓɓe Isra'iila hoccaɓe yahki maccungaaku. Jimol ngol e siftorana en ko Allah wi'i o yeggitanta lenyol Dawda. Amma en ji'e ɓiɓɓe Isra'iila ngaylitani Allah. Kanjum waddani ɓe do'ere. Ɓe kocca yahki maccungaaku. Gariri Dawda fusama. Jimol ngol timmini e ɗo. E ngol toro Allah to o yeggitana alkawal ngal o waɗani Dawda. E Jabura 4 e noto dow saɗele ɗe ɓiɓɓe Isra'iila keɓi nder leydi maccungaaku. O fuɗɗiri so'oymin leydi amin ndi Isra'iila. To ɗaɗi amin ngoni. E ɓe ngaɗa do'aare ngam Musa. Dow ko ɓe ngaɗanno Musa ko ɓe ngoni les hosseere Sinai. Ɓe ngaɗi gagel jinaari. Ɓe noddiri ngel Allah. E ɓe toro Allah waɗana ɓe moƴƴere ngam majum. E saka nder suurawol nayi ngol. Jimi ɗuɗɗi kawriti ɗon. E ɗi andina Jawmiraawo dow Allah mo Isra'iila e laamu maako e no laamorto duuniyaaru fuu. E dow taddi maako fuu e leɗɗe e kocceeje e juggi mawɗi ɗi fuu ɗi noddama ngam ɗum seyano Allah Jawmiraawo e nyalnde jaango. Sarel ngel Allah waddata kiita maako e laamu maako dow duuniyaaru fuu. Nder Jabura suurawol 5 o fuɗɗiri e goɗɗi gimi tabbitinayɗi Allah e nana bojji ɓiɓɓe maako. Nden wonde nyalnde o lildoyayɓe laamiiɗo do'ayɗo hakke e hallende o tigga laamu maako. Nde deftere e nde woodi geɓe ɗiɗi mawɗe, go'o e noddire halle, goɗɗi bo e noddire gimi. Ndenno ko moye gimowo nder ɗiɗo ɓe'e e mo timminira dow laamiiɗo kisnowo. E ɓe ekkitina dow kammunde keɓande daga nder deftere burtaaki dow kuuɗe ɗe Allah huyi ngam o rimɗina yimɓe maako. Gaɗa majum ta raari boɗɗum Jabura 119 kayre ɓuri juutugo fuu nder deftere nden. Kayre ɗum halfet yiminde nder kongol e satol e ngol fuɗɗira e ɓaleeri feere ndi Yahudanko'en e masɗe magol ngam ɗum holla bawɗe e dokkal gongal nder Attawra ɗum wolde Allah ngam yimɓe maako. E ɗo en nji'ay hoore haala nde ittama daga nder Jabura 1 e 2. Attawra e kisnowo ɓe kawtama ɓe ngarti go'o nder Jabura 5. Ɗum waddi en nder Jabura 5 e timmode majum. To en ndaari saka Jabura ɗum 148 taddi fuu noddama ngam malta Allah mo Isra'iila ngam kanko jeyi ɗum o ummini ɗum o warti tigorde yimɓe maako. E ɗo tigorde nde ɗum misalu e ɗum holla sembe ngaari ndi Allah hokki jaalorgal. Ɗum ɗum ɗowdi tan ngam ɗum holla ɗowdi ndi ɗum huutiniri ko Hannatu yimayno e nder deftere Sama'ila arandere suurawol 2. To en ndaari e nder Jabura 132 tigorde nde'e ngam ɗum huutinira ɗum dow laamiiɗo kisnowo garayɗo nyamayɗo jaalorgal dow hallende. Timmode nde nde laaɓi dow deftere kayɗininde nde'e. E ɗo e woodi go'o ko hori ta hakkilanayi a wofay ɗum ta jangayi deftere nde'e no pamtirta ɗum. E woodi ferotirol ɗungol ngam iri jimi ɗin no ɗi siryora nder deftere nden. Amma gonga ɗum woni ɗum geɓe ɗiɗi tan nde joɗani ko maltuki ko do'aare. Jimol do'aare e ngol holla nawɗum ɓernde e majjuki hakkilo e monnere ngam kalluɗum januɗum nder duniyaaru e no hunde ɗum halliri e no ɗum yahrata. Ɗum waɗama nder jimol ngam non gimi ɗi'i ko ɗi njiɗi holluki woni e woodi saɗɗum nder duniyaaru e ɓe toro Allah ngam waɗa goɗɗum dow majum. E woodi fii ɗuɗɗum nder deftere nde'e e ɗum wi'a en dow fii mawɗum ko nawata ɓe e ɓe ndenti ko Allah waɗata dow hallende nden nde nji'eten nder duniyaaru. Amma a faamay do'aare nder gimi ɗi'i ɗum metino dow majum nder deftere Jabura 1 e 3. Sey pahama a yi'ay gimol maltuki 1 1 e nder jimi maltol ɗi'i ɗi ngaɗama nder seyo nder humto e ɗi pooɗa hakkilo boɗɗum gaɗay ɗum nder duniyaaru e ɓe inna ɗum boɗɗum ɗum Allah waɗi nder yonki maɓɓe e ɓe jettamo ngam majum. Jabura 4 e 5 a yi'ay gimi mantore e ɗi ɓuri holluki nawɗum ɓernde gaɗeteɗi nder do'aare. Ɗum fuu ɗum hawtama nder geɓe 5 e ɗum timminira haleluya. Ɗum wurtake daga nder nawɗum ɓernde yaaki maltuki Allah ngam kuuɗe maako boɗɗe. Ɗume holla'en ngam ɗo yeeso to en ngaɗi do'aare e hammunde dow laamiiɗo kisnoowo. Ko deftere nde ekkitinta en nde fooɗa hakkiilo meɗen ngam ndaaren siri ɗum Allah woodi ngam duuniyaaru. Moodibbo mo Jabuura o yeggitanayi nawɗum keɓuɗum'en. Fuu e non hoolaare nde keɓuɗen daga nder deftere seniinde nde hokki en kammunde dow alkawal ngal Allah waɗi ngal laamiiɗo kisnoowo. Ngam non Attawra e kisnoowo e nawɗum ɓernde e mantooje e nuɗɗinki e hammunde, kanjum woni ko deftere nde'e ekkitinta en.